Ngasidi khangminarasi amailon yumbalon silam sinthagi matangda ahanba maktada maitei yekcha mayam khwai pumna makpu aina aigi YouTube channel asida mayambu taramna okchari kanglaicha mayamna aigi YouTube channel asibu like share amasung subscribe tobiruna aibu thauna happy bagi damak mayambu aina hanna thagachari Maitai macha kanglaicha mayam khwaigi khajiktang oirabasu mateng khara taujaba ngamnaba thangzariba khongthang asida mayam su saruk yabibagi damak mayambu aina kanglaicha ama oira hanna thagachari ngasi mayam khwai pumnamakki mapamda aigi oja guru singi thaujandagi aina tanphangjarakpa heijarakpa khangjarakpa aruba ahakpa laiwa kanglol khara thamjage aina yamna khangi haibagi wafamdi nachade mayamgi matengi damak asum tathok tasin tawbo ina mayamgi wafamda thamjabani aigi pandamdi aina aigi oja guru singdagi phangjarakpa khangjarakpa heijarakpa kayabu kanglaicha singi khara khajiktang oirabasu mateng khara oiba yagadra khanduna mayamgi wafamda thamjabani asigumba aruba ahakpa laiwa kanglol sing asi sijinnabada hekta tarai tobiganu yamna arubani hakjangda tembalgani karigumba mioi kharana kanagumba mioi kharana kalak mihau chawwa taipangi minam langda thuduna ipa ipu ahal lamal oja lai guru singna asuk luna hakna sengna thambiram laba laiwa tinwa kaya asi yamna tarai na sendal lambida mantikna duna sijinnaba thengnaje yaragadi asigumba kaya si tawbidabana yaifaba oigani laiwa kanglol kaya asidi mayamgi matengi damak thamjarambani lalolitikki damakta oiba nate aina thamjariba wahei wata kaya asida soikiba lankiba haioidaba haidokiba haigadabana haihowdabana chingba soikiba lankiba wahei karal chatkiba kaya yaurabasu mayamna maitai macha yekcha amani khallaga ngapiu haidana mayamgi mafamda aina hanna khurumjari mayambu khangminarasi thasi haibadi thasu maikeida lam chatpa sasal puthok pusin tauba nupina mapam chatpa yate thagi oiba thasi haibadi thasu maikei khara khangminasi sachipu tha hairiba asi chingkhai maikeida thasi thoi kalel tha asi awang maikeida thasi maikei thoi inga tha asi nungchup maikeida thasi maikei thoi ingel tha asi kauru maikeida thasi maikei thoi thawan tha asi chingkhai maikeida thasi maikei thoi langpan tha asi awang maikeida thasi maikei thoi mera tha asi nungchup maikeida thasi maikei thoi yangkei hairiba tha asi kauru maikeida thasi thoi poinu hairiba mai tha asi chingkhai maikeida thasi thoi wakching hairiba mai tha asi awang maikeida thasi thoi phairel hairiba tha asi nongchup maikeida thasi maikei thoi lamta hairiba tha asi kauru maikeida thasi maikei thoi tha khudingi thabangi matung inna laijau leiba mafam amasung maikei singsu amuk khangminarasi yum ama panbada khangdaba yadraba maru oiba khara ka khangminasi thabandi nongma panba
ꯇꯔꯥꯃꯥꯊꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯃꯥꯊꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯐꯝꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯔꯜꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩꯗ ꯂꯩ ꯌꯨꯝ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯅꯤꯊꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯅꯤꯊꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯐꯝꯁꯦ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯨꯗ ꯂꯩ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯐꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝ ꯑꯊꯦꯡꯗ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯍꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯍꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯇꯩꯕ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯃꯨꯡꯁꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯃꯔꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯃꯔꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯂꯥꯏꯔꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯌꯦ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯇꯧꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯊꯧꯅꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯃꯉꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯃꯉꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯌꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯁꯦꯝꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯕ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯨꯟꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯟꯗꯣꯜ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯌꯦ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯌꯣꯡ ꯐꯤ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯇꯔꯦꯠꯅꯤ パンバ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯏꯀꯧ ꯇꯝꯕ ꯏꯊꯣꯡ ꯐꯥꯠꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯅꯤꯄꯥꯜꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯅꯤꯄꯥꯜꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯅꯤꯄꯥꯜꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯃꯥꯄꯜꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯃꯥꯄꯜꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯃꯥꯄꯜꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯧ ꯁꯨꯕ ꯂꯧꯔꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯂꯧꯍꯣꯟ ꯍꯨꯟꯕ ꯂꯧ ꯂꯤꯡꯕ ꯁꯄꯣꯠ ꯈꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯇꯔꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯃꯥꯟꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯌꯦ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯟꯕ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡ ꯃꯥꯟꯗ ꯆꯠꯍꯩꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯊꯕꯥꯜꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯃꯥꯊꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯃꯥꯊꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯌꯦ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯅꯤꯊꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯥꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯅꯤꯊꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯨꯟꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯂꯩꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯌꯦ
humni panba nipani panba tara hundoi ni panba tara nipani panba kun hundoi ni panba kun nipani panba hairiba thabal sing asidana laijau na leiriba maike sing asi nokchup maike da laijau leiye marini panba mapan ni panba tara marini panba kun tara mapan ni panba kun marini panba kun mapan ni panba hairiba thabal sing asidana awang maike da laijau leiye mangani panba tarani panba tara mangani panba kunni panba kun mangani panba kun thani panba hairiba thabal sing asidana laijau na leiba maike asi thakha da laijau leiye amuk khangmin asi nupi oibina mapam chatpa phataba amasung chatheidaba thaban amasung numitsu khangmin asi thaban di mapan ni panba tarani panba tara mapan ni panba kun mapan ni panba kun ni panba kun thani panba hairiba tha khudingi da thaban sing amasung irai numita nupi oibina mapam chatlabadi turei irei cheli phatte laiwok tilok pachu kangalli oigalli yamna phatte amuk khangminarasi hojik mayanggi londa khangnariba tarpon katpa haiba maitai gidana langban iratpa hairiba thauramgi matangda langban thada sonnabung haibadi sumangda ningthina hairang lairang senduna maira mekruk manam nungsiba akatsel haibadi dakhina ama yauna kachawo yaipagani tairel pungphaina hana naheina sengadabani katpa matamda haigadaba laiwa wahidi ha da taipang mapurel salai lel chidaba khoyum nakong khada yatariba thawai mirel singdugi hairang lairang kachari yaibi kongi mapuna thaujal biyu kubiyu thaujal biyu tak tajik jari ha hung ha yeng asi haiduna asi gilaiwa asi haiduna sonduna langban thagi achangba afaba thabanda laikidraba ahal lamalgi damak sonnabung haibidi sumangda ningthina wai taithoglaga mai nongpok onduna nongpok maikei onduna thamoi sengna kachawo taipang mapugi maphamda yaifaba oigani amuk khangminarasi sajibu cheraubagi chak thaba thauramgi matangda kat thaba matamda haigadaba laiwadi lamaba tumaba lamsengba tusengba saroi hanu kokchau hanu leikham hana taba lai hana siba lai kona taba lai kona siba lai kumsi kumja asigi aribana khada thang anu wana heknai karakpa kumja asigi chatliba lairemba lairembi pumna makta nadairem nacha nanau aina ngamjaba anu ape tara mathe lukoi kachari lobi yuko napari namom singda tinyetpa layekpa pibiganu muna koina yengbiganu yengbinu tajik chari ha hung ha yeng chanapamdi sajibu cheraubagi mathe lukoi thong thakwa loiraga chaklok semlaga thadokpa matamda asigi laiwa asi haija sonjaduna thongni jawo yaifaba oigani ye chahi kumja aduma amuk khangminarasi rasi rasigi matung inna nupi nupa paknabasu khara khangminasi nupi nupagi rasi mes rasi hairiba rasi kabu asi mes rasi makar rasi mithun rasi karkat rasi kumbha rasi yamna launa ba paknai wainai ya dhanu rasi di mayai oina paknai Brisik amasung min rasi di chamna paknai amuk brisa rasi gi launa leina bada yumbal lambi khongda bada pakna waina basu khangmin nasi brisa rasi
มิถุนราศีมีนราศีกุมภราศีอาศียามนับปักเนมกรราศีดีมายายโอยนับปักนักลีเมษราศีตุลาราศีนะยามนับจำนับปักเนอามุขขังมินราศีมิถุนราศีกียุมบาลลบีคงดาบกีปักนาไว้นับกีมาตังดามิถุนราศีมีนราศีเมษราศียามนับปักเนยกุมภราศีดีมายายโอยนับปักเนมกรราศีดีจำนับปักเนยอามุขกรกฎราศีกีปักนาไว้นับสุขังมินราศีกรกฎราศีकन्या राशि तुला राशि मकर राशि मेष राशि याम न पकने है मीन राशि दी मयाई ओई न पकने धनु राशि न चम न पकने है मंगा सुबदा सिंह राशि गी पकना वाई न बसु खंगमिन राशि सिंह राशि तुला राशि मिथुन राशि वृश्चिक राशि याम न पकने मेष राशि मयाई ओइना पकने कर्कट राशि अमसुंग मीन राशि ना चमना पकने ये कन्या राशि की पकना वाइना बसु अमुख खंगमिनसे कन्या राशि वृश्चिक राशि धनु राशि कुंभ राशि मीन राशि मिथुन राशि यामना पकने मेष राशि मयाई ओइना पकने सिंह राशि दी चमना पकने ये तुला राशि की पकना वाइनाबा लौना याबा अफाबा राशि सिंह खंगमिनसी तुला राशि मकर राशि धनु राशि सिंह राशि यामना पकने मिथुन राशि मयाई ओइना पकने कन्या राशि वृष राशि इचम चमना पकने या वृश्चिक राशि की पकना वाइनाबसु अमुक खंगमिनसी वृश्चिक राशि वृष राशि मकर राशि सिंह राशि कुंभ राशि यामना पकने कर्कट राशि मयाई ओइना पकने मेष राशि चमना पकने है धनु राशि की पकना वाइना बसु अमुख खंगमिनसी धनु राशि कुंभ राशि मिथुन राशि मीन राशि यामना पकने है सिंह राशि दी मयाई ओइना पकने है वृश्चिक राशि कन्या राशि यामना चमना पकने मकर राशि दी पकनाबा मतांगसु खंगमिनसी मकर राशि कर्कट राशि मीन राशि मेष राशि वृश्चिक राशि तुला राशि लौना लेनबा यामना पकने कन्या राशि मयाई ओइना पकने धनु राशि मिथुन राशि चमना पकने है कुंभ राशि दी पकनबा मागी चानबसु ये खंगमिनसी कुंभ राशि वृश्चिक राशि मेष राशि वृष राशि धनु राशि लौना लेनबा यामना पकने तुला राशि मयाई ओइना पकने मकर राशि कर्कट राशि चमना पकने मीन राशि की पकना वाइनाबसु खंगमिनसी मीन राशि धनु राशि मिथुन राशि वृष राशि मकर राशि यामना पकने वृश्चिक राशि दी मयाई ओइना पकने कुंभ राशि सिंह राशि चमना पकने ये अमुख खंगमिनरसी केतु लेखुन चंगबा थाबांदा पुखरी तौबा उरेप उयुंग तंबा हाइबदी जत्रा हुनबा यादे फत्ते केतु लेखुन चंगबा थाबांदा अफाबा थबक तौबा फत्ते अदुदी था खुदिंगी थाबानगी मतुंग इन्ना केतु लेखुन चंगबा थाबानसु खंगमिनरसी सचिपु था सिदा तरुकनी पानबा तरानिथोई तरेनी पानबा तरानिथोई पानबा असि केतु लेखुन चंगी कालेल थादा मरी तरा मरी तरा मापन कुन मापन निपान बथाबांदा केतु लेखुन चंगी इंगा थादा तरेत निपान तरा तरेत असि केतु लेखुन चंगी इंगेल थादा तरुक तरेत तरा मंगा निपान बथाबांदा केतु लेखुन चंगी थावान थादा तरा तरा मरी तरा तरेत निपान बथाबांदा केतु लेखुन चंगी लांगपन थादा
Nipan tara mathoi kunum doida ketu lekun changi mera thada mapan tara nithoi tara taret ketu lekun changi yang kai thada taret tara mathoi nipan ba thaban da ketu lekun changi poinu thada mari tara taret kunum doi nipan ba ketu lekun changi waking thada taret tara nithoi tara taret ketu lekun changi phairen tara mari tara kun mapan da ketu lekun changi lamta da tara taret kunum doi kun mari tha pan ba ketu lekun changi usin sinba kanglon chu khangminarasi arubani haigadaba laiwadi laining thau ipungo nahalno laisem nungsem misem ngaida ipungo na taipang mi semlakpada lemlei ngamu semki taipang mapuna mi oiba yaroi hairabada laijanungda thadokhi lemlei ngamuna chatlu yadrabada ngamugi makokta nungna sari wasak chanbada taipangi awaba kayagi thaukai puge haijakhi taipangi usin nga oibiki aduna imung asida leiriba nacha singda sigadaba nagadaba awaba taragadaba leirabasu ngasi kachariba nung asina mahut sinwiyu ngamugi makokta yawba nung asina tumdriba phawba thaujal biyu chanbiyu kubiyu chanaphamdi imungi misingi nung amamam nongpo onba laton amada haptuna lining thauda kachawa tongana laton amada hayyama layama langthai maton ahum akachelama haibadi dakhina ama maira ama yauna asigi laiwa asi haija sonjaduna lining thau ipada kachawa yaifaba oigania khurumjaba loiraga lining thauda katliba nung singdu puduna imungi maming migi maming singdu haiduna nungdu isingda amamam tauna thadawo adu oirabadi sigadaba nagadaba tek akai nangadaba awaba langpham kaya kokani yaifagani ngasigi oinadi aigi video asi matang asida loisinjarage mayam khwai pumnamakna video asi like share amasung comment tobiyu mayamna aigi YouTube channel asi subscribe tobiduna aibu thauna hapkatpiyu karigumbada mayamna hainingba hangningba khangningba leibirabasu comment tawbirakpa yagani aduga karigumbada yamna aruba mayamda khanghaningdaba personal oiba wafam leibirabadi mayamna aigi FB da oina message tawbirakpa yagani aigi FB gi link aigi video asigi description da hapchakhrabani asigumba khangbada yamna kanaraba ataisu mayam ama leiri khangbada loiba ngamba naiba nate mapal naidaba kangloni ataidi aigi mathangi video blog asida amuk hanna khangminarasi hayum sidaba mapu hong kuru sidaba